BJP bodolni Amtoli Golaghatini wngwi bwskangni ADC chongmari basanai Adong Bishu Deborma Bishalgor Shipehijala SDM ni thani bini nomination blai yapari rakha pharshalo Amtoli Golaghatini wngwi Adong Bishu Deborma nomination yapar thani logi rakha Montriyak Jisnu Deborma bwskangni ADC chongmario 28 ta achuk thayono BJP kaplai wngnai tei BJP hapang khajakmani ulo Amtoli Golaghati amchai hamkraini phasing yapri shejak ADC chongmario BJP kaplai wngmani ulo ADC amchani jingjal supungwi hamkrai tubu thanibo sakthari samung khlaijaknai hini saka Adong Bishu Deborma kaham tini seng prayoro 4-5 borok jorongwinai seng tini jomar kachin BJP unis Golaghati Amtoli action jaga action pass nai confirm lukurok to jotona hasi khuchi muni laijak no joton tongthok laijak asuk bosoni for seng sina Amtoli Golaghati o development India seng tau development khainai sin BJP 28 tani 28 ta nawino sarkar ko khainai confirm abo ang nijino kuroi ang kurirong bagi hamjago ang kurirong ni bagi muktiyoro an nukhungo tago thangina di nukhung kisi kasak ang kurirong bagi BJP ngi phainai confirm angor kuno IPP CPM BJP ang a phaino naiglak chung ang asakayo ani o jagani sini Deputy CM ni Subhasu nawai sin Biplop Dem ni Subhasu nawai bong ni moti khaina ang samung khainai joto manmani joto kurirong no chingsarnai wani asa ani fulan samung na ang development khasing nasigi thangnai tui kuroi current kuroi lama kuroi school kisik masak sini panchayat dogno develop punya oborongno singbebang sanamnai sini ADC bisingo hospital kuroi sini ADC bisingo school kaham kuroi oborokno singtabo jodina pass man yagulo sini sarkar asungman yagulo sing salai abono samlainai abo ani asa ani mansukma to ang nasik nai mani ang nasik baya asika borok mangkha abang sabai dia lukurong no saiman sinai ani mungke Bishu Deborma unis Amtoli Golaghati ni candidate BJP ni hambai